¿Pensás que tu perro ve todo en blanco y negro? Eso es un mito. Sí ven colores, pero no como nosotros. Los perros son daltónicos. Ven principalmente azul y amarillo. No pueden distinguir el rojo ni el verde. Así que esa pelota roja que le tirás, capaz ni la ve como pensás. Para ellos, lo más importante no es la vista, es el olfato. Su mundo es más olfativo que visual. Pueden detectar olores a kilómetros o saber quién pasó por una calle hace horas. Son verdaderos detectives. Así que la próxima vez que creas que tu perro no te ve, probablemente ya te olió hace rato. ¿Querés más curiosidades sobre animales? Seguime y compartí esto con otro humano confundido.